Журналистсем коррупцие хирӗҫ. Ҫак ыйтӑва ӑнӑҫлӑ ҫутатакансен республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Телевиденири чи лайӑх материала манӑн ӗҫтешсем хатӗрленӗ. Коррупцие хирӗҫ кӗрешмелли кун умӗн, ӑна ҫитес эрнекун паллӑ тӑваҫҫӗ, йӑлана кӗнӗ йӗркепе массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене те палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсене ятарлӑ комисси хаклать. Ун йышне республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче, цифра аталанӑвӗн министерствинче, юстици ыйтӑвӗсен службинче, шалти ӗҫсен министерствинче, Роскомнадзорта тӑрӑшакансем тата журналистсен союзӗнче тӑракансем кӗреҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене темиҫе номинацире суйланӑ. Пирӗн компанири Ирина Николаева сюжетне телевиденири чи лайӑх материал тесе йышӑннӑ. Йӗпреҫ районӗнчи хупӑннӑ шкулта ӗне вити уҫнӑ пирки вӑл эфирта пӗрре мар каласа кӑтартнӑ. Сюжет хыҫҫӑн прокуратура тӗрӗслев пуҫарнӑ, ҫитменлӗхсем тупса ҫирӗплетнӗ. Коррупцие хирӗҫ кӗрешес темӑпа ӑнӑҫлӑ ҫыракансене хаҫатсем хушшинче те палӑртрӗҫ. Районти кӑларӑмсенчен «Алатырские вести» изданире Роман Латыпов редактор ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Республика шайӗнче тухса тӑракан пичет кӑларӑмӗсенче Хыпарти политика, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тата экономика пайӗн редакторӗн Николай Коноваловӑн статйине палӑртрӗҫ. Хаҫатра тӑхӑрӑн иккӗмӗш ҫулта ма ӗҫлетӗп. Кӑҫал 30 ҫул пулчӗ. Ҫак коррупци теми яланах ҫывӑх пулнӑ маншӑн. Мӗншӗн ҫывӑхланса кайнине те калаймастӑп. Шалти ӗҫсен министерствинче, прокуратурӑра лайӑх паллакан пресс-службӑсем пулнӑ та, вӗсене пула ҫывӑхланнӑ пуль тетӗп. Вӗсем пулӑшса пынипе ҫак темӑна кӗрсе кайнӑ. Вӑтӑрах мар пуль, но пысӑк пайне ҫак темӑна тытса пынӑ ӗнтӗ. Ку парне те пӗрремӗш парне мар маншӑн. Кӑмӑллӑ илме, парне илме. А темине илес тӗк вӑл ҫӑмӑл тема мар. Унччен ҫырусем вӑл ҫак ыйтусемпе килкеленӗ. Халь ҫукрах пек туйӑнать мана ун пек ҫырусем.